Naimbag nga rabi tayo gagayen sa may kami manen nga pumablaaw kada kayo kada itong oras iti Wednesday night kakabsat kata. Ket adda di kiti kakabsat mo surrender kas tumundaway nga daytoy pa nagiinadal tayo surrender ket usta surrender ka iti gimong da yaman mo pamayan kakabsat. Ket agyaman tayo launa. Agyaman tayo kanya ako sa tuloy nga itid na dahil nagundaway nga aginadar tayo kabsat iti napatay sa kahit kayo nga kablaawan amin kabsat. Imatay kayo kung kablaawan na kabsat tayo ni Richelle Agramon Wales. I am so certain nga iti pamati na kabsat hindi lang betul ni Apo Diyos Isun nga kamkamang kinalamitan from the ground. Thank you very much, Sister Michelle, for your support to our ministry. Iti ayat ni Apo Diyos kalabsan sa sentro ng sakbay ti amin ang kararating. Nindak lang ng Diyos sa mami dapat sa dilang umay kami nga agyaman ken ka Diyos. Agyaman kami dagiti amin nga kasapulan ni interview. Uray pa yung Diyos itibiyag ken salulat ni sika iti Diyos nga nangisaluwag kada kami. Nangilisi kada kami kadagiti saksakan. Pinted mo dagiti kasapulan ni na materyalan, na pisikalan, nang nangrunay pinaspirituan ng Diyos sa kami. Dayawan na ka, tas ikay Diyos, nga salakan ka. Kada ito nga rabi, umay kami Diyos nga dawatin mo. Nga iti Santong Espiritong iso iti mangdalang kada kami, kana kami sirib, tapno iti panaging nadal mo iti tamarami. Mayasidag kami iti arpad iti pinamanagyan. Agari nga rin kumadayayat mo pada kami. Itinagan na po na Jesus, pinawat mo dito. Iti sentro kakabsat tinag-adal tayo, pero isu iti panangisalakan niya Diyos kadaray. We are saved by grace. Saved by grace. Kaday di nga parabo kakabsat niya, isu iti nangisalakan kadaray. Kaya't met ni Apo Diyos nga dumakkel tayo, we grow in that grace. Kit namuan tayong kakabsat nga intun no dayjay nga parabor ket isu iti adda iti panagbiag tayo. We can depend on God totally tapno ited na digiti amin a pagkasapulan. Iti panagdakkel tayo met kakabsat iti parabor. Namuan tayo met that we have to completely obey the commandments of God. Tayo iti pagayatan na kakabsat. Itatang rabi ti adalin tayo, growing in grace, secured in God's ownership. Sino ka? Ken sino ako? The question, who are you? Is a very important question. Ngayon tun lumaala tayo dahil pudno nga sungbat dahil asaludsod kakabsat. Agbalbalo ito ang mamaminsan iti panangkita tayo, iti panagbiag tayo. Ken aminen nga ramiden tayo, agbalbalo maten kakabsat. Who are you? Who am I? Sinungbatan dahil ito'y kakabsat ni John, iti John chapter 1 verse 12. Unana, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God. Ket itsu amin nga imawat ken kuana. Inawat mo ni Apo Jesus kabsat ko. Inawat kumuten ni Apo Jesus. Inawat mo dayjay parabor babaen iti pamati. Kasjay met iti naramid ko, babaen iti pamati.
Anya itinaramid mo iti Diyos, ket kunana ket inikan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak iti Diyos. You have now the right to be a child of God. Mabalin mong kakabsat nga ibaga, agsipod ta inawat ko ni Apo Jesus, inawat ko iti parabor. I have now the right to be the child of God. Isu iti kunana ni Apo Diyos. Inikan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak iti Diyos. Sino ka? Sika iti anak ti Diyos. Ket sino siya iti anak ti Diyos. Datayo kakabsat dagiti anak iti Diyos. Kaya't ni Apo Diyos kakabsat nga dayta iti intayo nga pagbiagan anak iti Diyos. Takas diyan met tinbagana ni Apo Jesus iti maysa nga gundaway binisita iti maysa nga scholar. Ni Apo Jesus inaganda niya nga scholar kakabsat ket ni Nicodemus. Nicodemus wanted to be saved. Dinamag na ni Apo Jesus no kasano nga may salatan. Iti kunana ni Apo Jesus, masapul amayanak kamanen ang mabalbaliwan. You must be born again. Ni Nicodemus kakabsat, saan na nga maawatan? Katimbagana ni Apo Jesus, this is a spiritual thing. Saan nga iti dara? Saan nga iti pamayan iti tao? No diket di kunana ni Apo Jesus kabsat, babaen iti pagayatan iti Diyos. And then the famous verse found in John 3:16, a part of that study nga inted ni Apo Jesus ken Nicodemus kunana, takas talaunay ti panagayat iti Diyos iti lubong. Taintid na iti anak na abugbugtong. Ket ti sa sino man amamati ken kuana, dayjay dayjay nga parabor, dayjay nga bugbugtong nga anak, iti kunana ni Apo Jesus, saan to amatay, no diket adda iti biyag na nagnanay. Idi nga inawat mo kamsat ni Apo Jesus, idin nga inawat kumit ni Apo Jesus. Kunana ni Apo Jesus, saan amatay, no diket adda biyag na nagnanay. Nang rugi kakabsat, dahil relationship tayo, kay ni Apo Jesus, idi inawat tayo isuna. Ni Apo Jesus kabsat, pictures relationship in different ways. Ngamiti kayat kung makitaan tayo, nga isu iti mabalin tayo nga ited nga example kakabsat, kaday to'y nga ownership of God, nga secured tayo kenkwana, isu dayjay inted ni Apo Jesus iti libro met lang ni Juan, John chapter 10, verses 14 to 16. Kunana ni Apo Jesus, I am the good shepherd, and I know my sheep, and am known by my own. As the Father knows me, even so I know the Father, and I lay down my life for the sheep. And other sheep which I have, which are not of this fold, them also I must bring, and they will hear my voice, and there will be one flock and one shepherd. Anya iti kunana ni Apo Jesus, dagiti karnero denggenda iti timek vegetas. Kunana ni Apo Jesus, amok iti karnero. Ayabak dagiti karnero, babaen iti naganda. I call them by name. It is a very intimate relationship. Kunana ni Shakespeare, man's name is the sweetest verse to his ear. Ngem intuno ayaban na ka ni Apo Diyos, He calls you by name. Do'y tinagan mo gayem ko kit Eliezer, Jesus will call you Eliezer. Do'y tinagan mo kit Elizabeth, Jesus will call you Elizabeth. Or
whatever be your name, Jesus will call you by your name. That is how much and how close that relationship with Jesus is. Ngem iti kunanan kakabsat ni Apo Diyos, I know my sheep. Kadagiti turturong kakabsat iti Palestine, mabuya tayo, there are so many shepherds. This is the background actually. And the shepherds have sheep, flocks of sheep. Adu digiti karnero da. Ket urayen kakabsat no agurnong dagitoy nga papastor, agraman digiti karnero da. Ket intun no nagrarapok da, nagaurnongan digiti karnero. The shepherd know his sheep. Dagiti ito nga pada na nga pastor, ket ni bagana da nga pastor kukwak, dito nga karnero, when kukwam gayem ko kunadan to, tadda dagiti tandam kadakwada. You have the sign of ownership on your sheep. Anya taramiden dagiti nga pastor. Ikabil na kabsat dagiti markana kadayjay a karnero na. To identify dayjay nga karnero ket kukwa na. Agpapada digiti karnero kabsat. Upat di sapada. Agpapada dagiti kolor no dadto agpapada da kadadakkel. But what makes the difference? Dayjay nga pastor amuna no sino iti karnero na taadda kadayjay nga karnero, dayjay amarka, dayjay atanda, dayjay nga sign nga inkabil, dayjay nga pastor kakabsat kadayjay a karnero na. Ni Apo Diyos nangitidmet iti marka, nangitidmet iti sign, nangitidmet iti tanda, nga agpaay kadigidjay nga anak na, nga imawat iti parabor kakabsat. Tapno mabigbig saan laeng nga digitoy nga anaken iti Diyos, uray pay digiti sabsabali nga mangkita kadakwada, nga addan iti relasyon da kadayjay Diyos nga nangisalakan kadakwada. Ijidan natulag kakabsat. Iti Ezekiel chapter 20 verse 12 and 20. Nagpintas nga basahin. Moreover, I also gave them my Sabbaths to be a sign between them and me, that they might know that I am the Lord who sanctifies them. Hallow my Sabbaths, and they will be a sign between me and you, that you may know that I am the Lord your God. Anyay ti kunanan na po Diyos, ngilinin niyo dagiti al-aldaw ko may Sabbath. Tapay adagamin kakabsat dagiti other Sabbath. Sabbath of the land, sabbatical Sabbath. Kanda dumapay. Ngem idin nga inbaga ni Apo Diyos may Sabbath. Adday iti intuding kakabsat ni Apo Diyos nga aldaw nga isu iti kukwana. Ni Apo Diyos idi nga nalpasen nga nang parswa iti innem nga aldaw kadayo mo nga lawas. Iti may kapito nga aldaw, he called it my Sabbath. Tani Apo Diyos kabsat, linipas na iti amin at trabaho na naginana, binindisyonan na, pinasanto na. He rested, He blessed, He sanctified His Sabbath. Importante da ito'y kakabsat, isu nga idin nga inbilinan kada tayo. Remember the Sabbath day. Anya, iti aramiden kakabsat, nulaglagi pun tayo, daytoy nga Sabbath ni Apo Diyos, aldaw apan naginana ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, that they might know, tamaamuan da kuma, nga siyak ni Hiyuba, nga mamagpasanto kadakwada. It is not our obedience, it is not
our works that sanctifies us, that makes us holy. It is God's grace. Ni Apo Diyos isu iti mang pasanto kadatay. Ket intun no sa limutmutan tayo dahil nga aldaw na panaginana, may Sabat kunana ni Apo Diyos. Maamuan tayo that God sanctifies us. Ni Apo Diyos kakabsat, ibagana nga importante launay nga laglagipon tayo. Ni Apo Jesus, inaramid na. Ket no na Apo Jesus, inaramid na ket isu iti pagtuladan tayo. Talged nga adda kada tayo. We are secured nga surutin tayo ni Apo Jesus. In Luke chapter 4 verse 16 na isurat kabsa. So he came to Nazareth where he was brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. Ni Jesus, akas ugali na napan ijay sinagoga ijay ili iti Nazareth kakabsat. Iti aldaw, iti panaginana. Timakder, sa binasa na, iti sura. Kas ugali na. No ni Apo Jesus kakabsat, iti ugali na. Ket mapan iti sinagoga, iti aldaw apanaginana. Dagitoy nga adalan, his disciples, nga simursurot ken kuana, kadwa naman kakabsat. Nagbalinmutten nga ugali da, dayjay ugali ni Apo Jesus. Paul, who is the writer of the Pauline literatures, nga isu kakabsat iti ayan, iti adal may panggap iti salvation by grace. When ibaga iti amamin nga authors, but Paul definitely centers on the theme. Ni Paul, nga us-usaren kakabsat dagiti dadduma nga manlursuro, ibagada pay kitdi nga ni Paul insuro na nga awanen tilintag. Ibagada pay kitdi nagsipod tawanen itilintag saanen amasapul nga salimutmitan iti aldaw a panaginana. Kasjay kadi iti panagbiag ni Paul. Paul teaches by what he did. Tibiyag ni Paul kakabsat isu iti mangisuro kada tayo. Iti Acts chapter 17 verse 2, Luke wrote, then Paul, as his custom was, went in to them, and for 3 Sabbaths reasoned with them with the scriptures. Kitain nyo kakabsat, the writer of the book of Luke and the writer of the book of Acts is the same person, Luke. Dahil inusar ni Luke kakabsat, nga word nga nangiladawan nga kani Apo Jesus, kunana, and as his custom was, inusar na matlaeng kakabsat, idi inbagana dayjay aramid ni Paul, as his custom was. Nagpintas kakabsat, as the custom of Paul, as the custom of Jesus. Tapay nga nagbalin kakabsat, nga ugali ni Pablo, nga iti aldaw apanaginana, apan di sinabuga, kunana ni Pablo, tuladen da, akas ti panang tulad ko, kini Jesu Cristo. When Paul followed Jesus, as Jesus with his custom, ti ugali na, napan iti aldaw apanaginana di sinabuga, Paul went also to the synagogue on the Sabbath day. Dagiti ngay may Kristiyano kakabsat. Dagiti Kristiyano, ket kasjay may, ta tinulad ni Pablo ni Jesus, tinulad mo dagiti Kristiyano ni Pablo, akas ti panang tulad na kini Jesus,
Daggan nyo kabsat, itinsurat man ni Luke, Acts chapter 18, apantaw ti verse 4, verse 7, verse 8, and verse 11. And he reasoned in the synagogue every Sabbath and persuaded both the Jews and the Gentiles. Ni Pablo kausat, napan iti sinagoga, iti tunggal Sabado, nakiinadal ka dagiti Hudyo, ken dagiti Grigo. Kita niya napasamak. And he departed from there and entered the house of a certain man named Hostos, one who worshiped God, whose house was next door to the synagogue. Verse 8. Then Crispus, the ruler of the synagogue, believed on the Lord with all his household, and many of the Corinthians hearing believed and were baptized. Nagpintas kausat, kadagidjay nga Sabado, nga napan ni Pablo iti uneg ti sinagoga. Dagidjay nga napan nagdengeg ni Hostos, ni Crispus, kadagiti amin apaset ti pamilyana, ken aminen nga inimbitaran da kakabsat. Anya napasama, they were hearing the word of God through Paul. Namati da, nabautisahan na. On the Sabbath. Ngami nagpintas kakabsat, verse 11. And he continued there for a year and 6 months, teaching the word of God among them. Kasano kapaot ni Pablo? May sangatawin, 6 bulan. 1.5 year. No, iti kunana iti verse 8, every Sabbath, kada iti uneg iti may sangatawan ken 6 bulan. Mano nga Sabbath da iti kabsat. Mano nga aldaw apan naginana nga indaldalan ni Pablo iti panagadal da iti uneg iti sinagoga for 1.5 years. No, da iti 52 Sabbath iti maysa nga iti maysa nga tawen. At dangarod kakabsat iti 78 Sabbath awan laman nagbalin nga ugali da akas ugali ni Apo Jesus. Denggen nyo kakabsat iti inbaga iti maysa nga scholar ni Dr. Edward Hicks Cox, the author of the Baptist Manual. No manual ko natay kabsat, daytoy iti guideline iti panagpamati iti maysang iglesia. And Dr. Edward Hicks Cox, a Baptist minister, wrote this in their manual. Iti kunana kabsat, there was and is a commandment to keep holy the Sabbath. But that Sabbath day was not Sunday. It will be said, however, and with show of triumph, that the Sabbath was transferred from the 7th day to the first day of the week. Nyatimbaga na dito nga Baptist minister. The Sabbath, which is the 7th day of the week, was transferred to the first day of the week. Sana sinaludsod kakabsat, where can be the record of such transaction be found? Not in the New Testament. Not in the New Testament. Not even in the Old Testament. And not in the Bible, which is the Word of God. Apay kakabsat nga importante dito. Iti panagbiag tayo while we are growing in grace. It is a preparation kada iti panagawid tayo iti lang. I repeat. Iti panagbiag tayo kabsat while growing in grace is our preparation
intun agawid tayong idyalangit. Ket intun no agawid tayong idyalangit, denggen niyo iti inbaga ni Apo Diyos kabsat, nga aramiden to dagiti umariwot the great multitude that are saved by the grace of God. Isaiah 66:22 and 23. For us the new heavens and the new earth, which I will make, shall remain before me, saith the Lord. So shall your descendants and your name remain. And it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, all flesh shall come to worship before me, saith the Lord. Intun no agawid tayon kakabsat, ijay langit, ijay baro nga Jerusalem, nga in saganan ni Apo Diyos nga agpaay kanyam kinagpaay kanya. Laglagi pa nga iti tunggal aldaw a Sabath. Iti tunggal aldaw a Sabath. Aguurnong tayto amani. Nga dayawen tayto ti Diyos nga nangisalakan kadatay babaen iti parabot. Isu nga masapul kabsat nga mairwam tayo anya itatta ditoy. Tano saan nga agbalin akas ugali tayo, dahi ugali ni Apo Jesus, ugali digiti adalan, ugali ni Pablo, ugali digiti imununa nga Kristiyano. Kumusta tayo na? Malagip ko kabsat iti may nga kapadasan, ito'y Carino Seventh-day Adventist Church. Idi siya iti pastor. Dagiti papanglakayan kakabsat, pagulwan ni iti Elder Pedro Rumbawa, Elder Rocky Vidin, Elder Pablo Ramos. Nagtutungtong da kakabsat nga saan dan nga ag-worship ijay balayda iti aldaw iti wenno iti Rabi iti Wednesday midweek. Saan da metten nga ag-worship ijay balayda iti Rabi iti Biyernes. Tasapsapaen dan mapandan ijay kapilya ijay dan nga ag-worship iti Wednesday. Ijay da metten nga ag-worship iti Biyernes. It was a very good program. Tano intun no kantaen mi iti Wednesday kabsat, Apo umay nakaditaengan. Sumit nga den. Agbitak paylaeng wenno agrekep paylaeng kakabsat iti sipnget. Kalkalpas paylaeng iti aldaw. Ket intun no iti Rabii iti Friday kantaen nito, nalpasen aldaw trabaw. The sun has just set on the west. It went as the normal life of Carino Seventh-day Adventist Church. Kayat kumat kabsatan adu iti mapan. Kayat kumat nasapsapa ang namalpas. Ngem dagiti pa pastor adamit iti panagsisinukat. I was transferred. Napanakabsat iti Ilocos. Dahil simukat kanya hanan sa nga naamuan. Hansa nga na ipakaamukan niya na. So one evening worship ni pastor napan iji kapilya. Dahil kapilya kabsat ket karubalata dahil balay dagiti vitins iji Carino. Sumangpot dahil pastor iti alas 7 pasado. It was earlier than what he thought. Dahil iti regular na panagigimong it's 7:30 in the evening, Wednesday and Vesper. Kitaan na, the door of the church is closed. Linukutan. He turns on the light. Napanin nagtugaw ni pastor. Agur-uray kadagichay apan makigimo. Agsipod ta karuba kakabsat. The Elder Rocky Vitin de Jay Kapilya. Nakita na. Nakasilaw mo dyan kapilya. Rimwar,
nakalukat mo jarwangan, simrek, nakita na nakatugaw ni pastor. Inasikgan ni Tata Roque in his baritone voice, boses kakabsat iti taga-Bacarra. Kuna napay pastor Radaka. Kitain niyo pastor. Agur orayak elder iti umayagimo. Nakaisong de jay elder ket kunanan ni Tata Roque kakabsat. Pastor, awanen ati mauray mo. Tanalpas buten itigimong misika. Kunana. Tatigimong mi dito'y karinyo, nasapa kami, pastor. From that day on, saanin nga naladaw ni pastor. Anyo yung makita sa no saan yung irwam iti bagiyo nga ti aldaw apan nagginana, may kapitong aldaw, Sabat, isuti Sabado. Nga apan aggimong kakabsat akas ugali ni Apo Jesus, ang mga laeng nga agsapul kanto ti aggimong ije langit awanto madanunam no sa baling aldaw ti papanam. Ni Apo Diyos inted na dahil sign of ownership kadagiti anak. And I am very happy. I am secured in God's ownership. And as I grow in grace, babaen iti parabor na kapsa, nagragsak atong palen dagiti bilbilin ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos iti madaydayaw, ni Apo Diyos iti mangbindisyon. Dinawat ko kapsat da Pastor Ray ken Vanji Orbi. Gaysuda iti mangited ti special song tata. Nagpintas iti kantada, agsipud ta maawatan tayo amin. They will be singing an Ilocano song. Pastor Ray said, Pastor, Ninong, we translated this song. Dinggin tayo kapsat. Digito'y pag-asawa, Pastor Ray and Madam Vanji will give us this special song. Mabali na kami gapuken ni Jesus ngem no da dumapagdudwa kabaelan na awan ti balegi awan pagpanaken ngem kuna na nga umanay tibig sana Tibig sa ni Jesus mga nanay kan ka ito nawan kabaelan tulungan na ka sa namin apagkapkapsutan nananay tibig sa ni Jesus. Maamam tolaeng ti kinabileg na inton mamiris mo pigsam agpatingga agpakumbaba ka dawaten pigsana inton kumamangkagan kwa na paneknek ka na tibig sa ni Jesus mga
Thank you very much, Pastor Ray and Vanji, kadang special song. Pagkararag tayo. Umay kami ang Diyos na yaman ken ka. Ababayan iti parabor insalakan mo kami. Kahit babayan iti panang insalakan mo kada kami ang Diyos. Hinted mo dahi kay tanda. Tapno mabigbig mi na da kami digitan mo. Kahit sikat ti Diyos na kinpo ko kada kami. Nga mangkasan ko kada kami. Tulungan na kami ang Diyos babalik ti parabor. Tapno mabalinming ang ilinan italdaw mo kami. Nga ititunggal Sabado agbalin kuman, nga paset id tibiyag mo, agbalin nga ugali, nga agdaydayaw ko. Bendisyon na mo Diyos, iti kakabsat ni, nga iso iti kadwan mo nagagawa. Sapay kumatan, na patibker iti panagpamati natin ka Diyos. Sapay kumatan. Kasikiyot na mo, taadan kadakwan dahil tanda nga si kayo Diyos ang puto. Ama, umay kami kin. Nga maminsan pa'y dawatin ninyo at yung pag-ibig sa kulang ni nga bendisyon na fisikalan, na materyalan, nang nangungat ng espiritu. Tapno tinaldawal daw nga panagbiag ni Ama, may tultuloy ni nga dayawan kadagiti ang aming maramdaman. Agyaman kami kasi batang bilang marami. Kadilawat mo dito kay karayan ng Jesus. Amen. Nimbag na rabi tayo kakabsat ang pakadaan. Hingga na may ngalawas, mailiwak tuman ang kakabsat. Naadalin tayo, iti ayat niya ang Diyos. Iti parabor niya. Ay ayatin na kay launan na Diyos kapsa. And we love you, Diyos. Na Diyos ng bendisyon.